homeopática, colega. Mejor no te lo cuento. Hola. Déjate de ir. Ay, no puede ser. ¿Alguien sabe la cura para el hipo? Pronto. Tratiendo el respiro. Mi cura homeopática sí ayuda, hermano. ¿Qué tiene? No pienses en eso. Deja de tener hijos, soldado, es una orden. ¡Ay, basta! ¿Lista como para pasar el sin Johnson? Sube. Retina. Prova con la mia cura homeopatica, amico. ¿Qué c'è dentro? Meglio che ti dica.